Tere! Külmal ajal on hea juua kuuma teed, aga palava ilmaga maitseb paremini jäätee. Üks õige jäätee on muidugi päris külm, kindlasti mitte toatemperatuuril, mis siin on praegu 22 kraadi. Kindlasti teate, et jookide jahutamiseks on otstarbekas kasutada jääd. Aga kui palju seda panna tuleks? Kas piisab ühest kubikust? Või peaks ikka nagu korralikult panema? Ja miks peaks joogi jahutamiseks üldse jääd kasutama? Mitte näiteks sama palju 0-graadilist vettjoogi sisse valama. Nendele küsimustele annab vastuse füüsika. Tänases videos räägimegi sellistest füüsikalistest nähtustest nagu sulamine ja tahkumine. Sulamine on aine üleminek tahkest olekust vedelasse. Vastupidist üleminekut nimetatakse tahkumiseks. Sulamise protsessi paremaks mõistmiseks vaatame, mis toimub sulamisel aine sees. Tahkes aines on aineosakesed paigutunud kindla struktuuri järgi ja nende vahel on tugevad sidemed. Vedelasolekus aines sellist kindlat struktuuri ei ole ja aineosakesed võivad oma vahel nii-öelda kohti vahetada. Selline üleminek ei toimu aga niisama lihtsalt. Tahke aine struktuuri ja mainitud sidemete lõhkumiseks on vaja energiat. Kust see energia antud juhul tuleb? Vaatleme sulamise protsessi meie jäädeesse pandud jääkubiku näitel ja modelleerime seda protsessi graafikul, mis näitab aine temperatuuri sõltuvust ajast. Esmalt pöörame tähelepanu jäätemperatuurile. Kui jää on võetud näiteks sügavkülmast, võib sellise tüki temperatuur olla -5 kraadi. Selline jäätükk ei hakka klaasipannes kohe sulama, kuna sulamine on protsess, mis toimub ainele iseloomulikult kindlal temperatuuril, mida nimetatakse sulamistemperatuuriks. Teadaolevalt on jää sulamistemperatuur 0 kraadi. Jää soojenemiseks sulamistemperatuurini kulub natuke aega, mille jooksul jäätemperatuur tõuseb. Graafikul peegeldab seda protsessi esimene sinine joon. Ja nüüd vaata, mis juhtub, kui jäätemperatuur jõuab 0 kraadini. Temperatuur ei tõuse enam. Jää sulab, aga temperatuur ei muutu. Mis toimub? Toimub üleminek tahkest olekust vedelasse. Seda sulamise protsessi kirjeldab meie graafikul punane joon. Paneme veel kord tähele, et sulamise ajal aine temperatuur ei muutu. Sulamise protsessi lõppedes on 0 kraadisest jääst seega saanud 0 kraadine vesi. See 0 kraadine vesi soojeneb nüüd seni, kuni klaasis olev jäätee ja jääst tekkinud vesi on samal lõpptemperatuuril. Ehk on saabunud soojuslik tasakaal. Graafikul kirjeldab seda protsessi teine sinine joon. Graafikul kirjeldatud soojenemise protsessid ei toimu ise enesest, vaid nõuavad energiat. Seda energiat, mis kulub just jää aineosakeste vaheliste sidemete lõhkumiseks ja jääst tekkinud vee soojendamiseks. Saab jäätükk antud juhul just nimelt jääteelt, mis just seetõttu ju jahtubki. Seda protsessi kirjeldab meie graafikul roheline joon. Nii, sulamise protsess on nüüd kirjeldatud. Aga kuidas leida jäätee lõpptemperatuuri, kui sinna panna kõigest üks jääkuubik? Selle temperatuuri leidmiseks paneme kirja soojusliku tasakaalu võrrand. Muide, järgnevate selgituste juures võid vahepeal julgelt video pausile panna ja ise ka need võrrandid kirja panna ja läbi lahendada või läbi mõelda. Energiajäävuse seadusest tuleneb, et vaadeldavas protsessis on summaarne soojusülekanne 0 jouli. Soojusülekanne on antud juhul kirjeldatav 4 soojusulga lahti mõtestamise kaudu. Soojusulg Q1 tähistab jäätemperatuuri sulamistemperatuurini tõstmiseks kulunud energiat. Q2 jää sulamiseks kulunud energiat, Q3 jääst tekkinud vee temperatuuri tõstmiseks kulunud energiat ja Q4 jääde jahtumisel vabanenud energiat. Soojusulg Q1 võrdub jäämass korda jää erisoojus korda jäätemperatuuri muutus, ehk jää lõpptemperatuur miinus algtemperatuur. Kui see soojusulga avaldamine sulle päris selge ei ole, siis vaata kõrval olevat videoopsi videot, kus sellest pikemalt juttu on. Jää sulamiseks vajaliku soojusulga Q2 arvutamiseks peame teadma jää sulamissoojust, mis on füüsikaline suurus, mis näitab just nimelt seda, kui palju energiat kulub 1 kg massiga aine sulamiseks või teistpidi, kui palju energiat eraldub 1 kg aine tahkumisel. Sulamissoojust tähistatakse kreeka tähega lambda ja jää sulamissoojus on 330 000 jouli kilogrammi kohta, mis tähendab, et 1 kg jää sulamiseks kulubki 330 000 jouli energiat. Seega Q2 võrdub m jää korda lambda jää. Soojusulg Q3 võrdub jääst tekkinud vee mass korda vee erisoojus korda jääst tekkinud vee lõpptemperatuur miinus jääst tekkinud vee algtemperatuur. Tuletame meelde, et aine sulamisel aine temperatuur ei muutu, mis tähendab, et jääst tekkinud vee temperatuur on 0 kraadi. Samuti ei muutu jää sulamisel aine mass, ehk jääst tekkinud vee mass on võrdne jäämassiga. Jäätee jahtumisel eralduv soojusulg Q4 võrdub jäätee mass korda jäätee erisoojus korda jäätee temperatuuri muutus, ehk jäätee lõpptemperatuur miinus jäätee algtemperatuur. Jäätee erisoojuse loeme võrdseks vee erisoojusega.
Jäätee algtemperatuuriks aga on ruumi temperatuur ehk antud juhul 22 kraadi. Meie koostatud võrrandites on meid huvitavaks tundmatuks jäätee lõpptemperatuur. Saadud võrrandi lahendamiseks selle tundmatu suhtes on meil vajalik teada jäätüki ja jäätee massi ning lisaks jää sulamissoojusele veel jää ja vee erisoojuseid. Tavapärase jäätüki mass on suurusjärgus 10 grammi ehk 0,01 kilogrammi. Jäätee mass keskmisega suurusega klaasis on 200 grammi. Jäätee erisoojus on 2100 joule-kilogramm kraadi ja vee suurus 4200 joule-kilogramm kraadi kohta. Lahendame nüüd saadud võrrandi. Kui kasutame hoolikalt põhjuhikuid, siis võime need võrrandites lihtsuse mõttes kirjutamata jätta. Võrrandi lahendamisel võis muuhulgas tähele panna, et Q1, Q2 ja Q3 on positiivsed ehk nullist suuremad, Q4 aga negatiivne. See viitab just sellele, et jäätee jahtumisel eraldub energiat nii palju, kui kulub energiat jää soojendamiseks ja sulatamiseks ning jääst tekkinud vee soojendamiseks. Kokkuvõtlikult leidsime, et ühe jäätüki lisamisega jääteele langes jäätee temperatuur ligikaudu 17 graadini ehk umbes 5 kraadi. Kui soovime veel külvemat jooki, siis on ilmselt mõistlik kasutada mitut jääkuubikut. Näiteks kolme samasuguse jäätüki lisamisel oleks lõpptemperatuur ligikaudu 8,6 kraadi, mis on juba päris külm. Lisame veel kaks märkust. Esiteks tuleb öelda, et meie poolt kasutatud mudel oli võrreldes tegelikusega natuke lihtsustatud, kuna me ei arvestanud hetkel sellega, et teatud määral toimub soojusvahetus ka klaasi ja õhuga, ehk ümbritseva keskkonnaga. Võite ise mõtiskleda, kas see tähendab, et jäätee lõpptemperatuur on tegelikult kõrge või madalav, kui meie mudeli kohaselt leitu. Teiseks võib tähele panna, et kui lisada palju rohkem jääd, siis võib osa jääst üldse sulamata jääda. Sellisel juhul oleks jäätee ja jääsegu lõpptemperatuur 0 graadi. Kuna samal temperatuuril kehade vahel soojusülekannet ei toimu, siis ei saaks jää enam sulada ega ka vesi tahkuda. Millise järelduse jookide jõutamise kohta me kokkuvõttes teha saame? Esiteks on oluline teadmine, et jää sulamiseks kulub energiat. Just sellepärast on jookide jahutamiseks kasulik neile jääd lisada, mitte lihtsalt külma vett. Teiseks on meie võranditest selge, et mida rohkem jääd joogile lisada, seda külmema joogi saame. Selline füüsikaline järeldus langeb kokku meie igapäevase mõtlemise ja käitumisega. Aga füüsika ja teised loodusteadused selgitavadki meid ümbritseva maailma toimimist. Head füüsika õppimist! Ah jah, me teeme neid füüsika videoid koostöös loodusainete õpetamise ökosüsteemi pakkuva iduettevõttega Praktikal. Ja see tähendab, et meie videod põhinevad Praktikali õpilugudel ning käivad hästi kokku teiste digiõppematerjalide ja põnevate katsetega, kus saad õpitud oma käega järgi proovida. Kui sa ei ole veel Praktikaliga tuttav, uuri kindlasti kodulehte praktikal.ee.